Salutarem hostiam, quam in solemnitate Immaculatae Conceptionis Beatae Virginis Mariae tibi, Domine, offerimus, suscipe dignanter. Et praesta ut sicut illam tua gratia praeveniente ab omni labe profitemur immunem, ita eius intercessione a culpis omnibus liberemur.